Maabisa ba ugima kaunti ya Meru no betite na mbere na mugomo yoru ariri ntuku ya 36 kuuma bari kwambiriria. Ndagitari ba ni bakinyite mwanka obisine cia ngavana bakienda kwarania nawe kiumbe na aria kinya barete kwarua na minista wa ugima Daktari Muguna na kumwingata maita o yeli. Bakiaria, baugite batitikiire kingi tigela mbeca cio na kuua Jumatano ijite bakethira bekinya antu au ringi kwona kethira mendekithia yo ya kwithira yekiingwa, nontu ni bethirite bakiona ni mantu ya rumenyeria na kumeneria thirikari ya Kawira Mwangaza ni kwithira ikiangaratania ugima ndene ya kaunti ya Meru. Maabisa ba ugima kaunti ya Meru ni bandamanite mwanka obisi nene cia kaunti iu bakienda kuingirwa mobatu yoo uri mugomo uyu yukumite nkuruki ya mweri umwe. Bakiaria baugite ruari nika bawitite kwamukira barua cia witithua nkathi na kinya mucara yoo jwa nkuruki ya mieri ithatu juria batiri mwanka nandi. Narua twijite ofisini ya ngavana, Meru County Executive, kujukia barua cia promotions. Nontu County Secretary naugire agatuma marietwa jau na ara gi County Public Service Board, na nyira aturigarithie mono ntuku iu, akiugaga tucoke ngugine tutirei mieri iri mishara. Antu baba ukwona aja batirite, antu baba batiromba gwikia ana bao cukuru, antu baba batirite inya nyomba ciao baingi baingiri, nontu nyomba cietu iciingi, tukejaga aja rionthe no tutina nyomba cia ukara. Ni bongelete ati mbeca iria baitawa kenda ciita kuntu mwanya itiria kuri wa kwika. Kuna zile pesa tunaita deductions. Hiyo pesa tuko na kama CPF ya mwezi wa 4 wa 2020 ambayo ikuweza kupelekwa mahali inastahili. Tuko na CPF deductions ambazo zikuweza kupelekwa mwezi wa 9 mwaka wa 2022. Na pia the finance year ambayo imeisha, kuna miezi kadhaa ambazo hizo pesa zijaweza kupelekwa. Tunajua kwamba the finance year iliisha na vitabu zikaweza kufanyiwa reconciliation. Kwa hivyo sisi tunataka kujua pesa yetu ilienda wapi. Maabisa ba nkuruki baugite ati batikwenda mawirane ringi, indi kiria bakwenda ni kuingwa kwa mawirane jau ni thirikari ya kaunti. Sisi tumesema ya kwamba we shall not be party to more negotiations now. The negotiations zimefika mwisho. Saa hizi lugha yenye tumebadilisha na lugha yenye tunaongea ni lugha ya barua kwa mfanyikazi. Akiaria minista wa ugima Meru Gikunda Mungania, nabekirite wirane ati thirikari niambiritie kuingia mawirane yoo, untu buria maabisa baa bakararitie bunene. Pesa ya promotion ya health workers imewekwa 211 million. Yes. 211 million. Nani ya healthcare workers? Na non-common cadres, sababu ndio nasikia, ndio mnataka kusikia. Yes. Kuna barua hapa yenye county secretary alikuwa ameongea mambo yake ya kuambia County Public Service Board waanze hiyo process. Already they were given and they received it on that. Kwa hivyo, kutokea saa hizi, County Public Service Board wataanza hiyo process.